Tapian aia, ibu bapak, di rimbo pai baburu, awak kadang-kadang satolo solat. Nan ma nan tantu jo kaji, mamak jo bapak, ari Minggu nyo pai baburu, nyo bawo anjiang baburu, mak, beko wakatu luhua masuak inyo solat. Nyo bersihkan pakaiannyo, nyo bersihkan ibu bapak sagalo macam nan nyo bawo, nyo hadapkan dirinyo kapado Allah. Baburu ibu bapak buliah, a namonyo tu, membasmi hama namonyo. Kadang-kadang apak-apak kan ado lo nan candu baburu, ya. Dek ulah baburu, sumbayang tingga, aku bagi tu nah lah. Ya ndak? Ah, mulai kadang-kadang tu luhua, baa ka sumbayang awak lah dibuansang. Asa lah tingga, magrib lah anyuik, mak, ako yo bangih Allah ka awak. Di baa nyo? Baburu, silakan baburu, tapi wakatu masuak solat, awak solat. Bersihkan diri awak, bersihkan pakaian awak, ndak ado larangan baburu di dalam Islam, ibu bapak-bapak. Yo ndak? Apolai apak-apak siko ko. Banyak nan suko baburu. Ndak siko juo doh, Pak. Di Sumatera Barat ko lah, 90% apak-apak tu banyak hobi baburu. Yo lah. Kalau lah Minggu ari tu mah lah. Bahkan ndak ari Minggu juo lai. Dalam saminggu mah, Jumaik ciek juo nan pereng. Bayanglah bara kacandunyo apak-apak ko baburu, ndak baa doh. Ndak larangan baburu doh. Ah, tapi baa, tolong kito solat wakatu solat masuak. Luhua masuak, dikabean anjiang ka batang kayu, mamak jo apak-apak, dibukak pakaian baburu awak, jo kain saruang awak mah solat lai. Ako dapek ragu-ragu namonyo, karano awak jo anjiang tu payah pamaliharaannyo, Pak. Kalau kanai lah pakaian awak, atau tubuah ko kanai ludahnyo, atau dijileknyo, atau bulunyo sadang basah, kanai pakaian awak dinyo, itu wajib awak basuah tujuah kali. Salah satu nan tujuah kali tu jo tanah. Kalau ndak jo tanah awak bersihkan doh, indak akan pernah habis najis anjing ko, ibu bapak-bapak. Ah, makonyo kok muncul keraguan awak bagi apak-apak yang pancandu ko, ha? Ah, bawo tanah dari rumah awak. Ambiak tanah tabiang tu, mak, dicukia ka dalam sakian milimeter ka dalamnyo. Ah, tu diambiak tanah barasiah tu. Digiliang aluih-aluih samo ditapuang, ah, diangkuik ka rimbo pai baburu. Beko awak sumbayang, beko mamak jo apak-apak ragu awak rasonyo. Mandi awak ka batang aia, ah, anam kali jo aia, sudah tu kito mandian jo aia tanah tu badan awak. Ah, tarangkek najis anjing tu mah. Solatlah awak, ndak baa lah mamak jo apak-apak. Ako lah ibu bapak teknis caronyo kalau kito hobi baburu. Indak, indak. Ha, nan ka kuih tanah. Elah. Ai lamo lai ko, hati-hati awak. Nan bedonyo bapak, kok model tu awak kadang-kadang kok mati kito di paburuan. Ado urang mamak jo apak-apak informasi dapek dek ambo antah bara lamo yang, antah bara taun yang silam tu, ah. Nah, digisa di ciliang, wak. Kiro baa nan dapek mangok, mati. Ah, baka lai. Ako takatulun tajadi di awak ibu bapak-bapak, apak-apak ambo, tantu taniayo awak dio. Yo ndak? Di dunia, antah baa lah nasib awak di akhirat biso ditutua dek malaikat. Ha, ibanyo. Pamaliharaan anjiang ko memang yo sulik. Ado kito dalam hadis ambo baco, siapa orang yang memelihara anjing, indak ado tujuannyo untuak manjago rumah, indak untuak manjago harato, dan indak pulo untuak pai baburu doh. Hanya sekedar pamenan. Ado lo apak-apak ko kan pamenan nan paralu. Ha, dikabek lo anjiang ka duit rumah, eh. Ha, sanu tu banyak le banjiang nampak di dalam. Ayah tu anu, sakadar pamenan namo tu. Indak ado panjago taranak, indak ado panjago harato, ibu bapak-bapak. Ah, atau ndak ado lo pernah pai baburu doh. Sakadar pamenannyo. Mangko mode ko, seandainyo mode ko, apak-apak ambo, uda-uda ambo mamaliharo anjiang, mangko kuranglah amal ibadah awak satu hari duo kali sagadang Gunuang Marapi. Ha, baiak, Pak. Ah, tu awak banjiang, awak banjiang lo. Kau nak baitu, eh? Ah, tapi nak bacaia ilmu dulu. Ah, bailmu dulu, banjiang lah bagai dah. Yo, Pak? Cubo bayang tu, duo kali sagadang Gunuang Marapi amal ibadah awak dikurangi oleh Allah. Memelihara anjing kalau indak ado untuak manjaga rumah, indak manjaga harta, dan indak ado untuak pai baburu tu mah. Kurang amal ibadah awak sahari duo kali sagadang Gunuang Marapi. Ha. Tu sahari, Mak. Ko sabulan baa tagak. Iyo, ko lai ado lo amalan, ko indak baa. Ah, tantu ibu apak lah ka buruak. Hati-hati ibu apak-apak, larangan untuak malihara anjiang indak ado. Anjiang tu makhluk Allah. Walaupun nyo najis mughalazah, mamak jo apak-apak, nyo bukan untuak dibenci. Buat malu lo tahu ko. Mantang-mantang nyo najis mughalazah tu dipungkang itu hari. Alah malinteh di muah awak, bui nyo batu. Ah, ko ndak lalu lah kan dapui disingguang jo aia angek. Ah, tu namonyo ibu apak menzalimi, mensakiti ciptaan Allah. Nyo makhluk Allah tu. Samo jo awak tu nyo mamak jo apak-apak. Tah, jadi, perlu kito ketahui, jan awak kadang-kadang banci nan mangajo ka anjiang. Ambo ndak banci ka anjiang, Pak. Ambo sayang ka anjiang ni. Cuman, kok ambo awai dulu limo ni, ambo maso-maso kecil ambo dulu, Mak, baanjiang duo ikua. Patuah. Cili-cili namo e. Ha. Pakai namo lo, paling cili-cili, tabang ambuih ka ambo namo. Kama jo masuruah nyo pai lo. Lah ampiang-ampiang dapek nyo anjiang mu'allam namonyo. Ado dalam Islam ko, Mak, anjiang mu'allam namonyo. Anjiang yang halal buruannyo. Ditangkoknyo ko koa e, Mak, halal dimakan dek awak. Cuman syaratnyo anjiang tu mu'allam. Baa anjiang mu'allam ko, disuruahnyo manukar dagiang ka Padang Panjang, mamak jo apak-apak. Ah, ndak diusainyo dagiang ko lo. Pandainyo manukar dagiang ka Pasar Padang Panjang. Ah, digigiknyo dagiang ko, mamak jo apak-apak, diantanyo ka awak. Awak bersihkanlah bekas gigi anjiang tu, ibu-ibu, bapak-bapak. Halal buruan anjiang mu'allam ko, ibu-ibu, bapak-bapak. Ah, ini kecek banci. Nabi Nuh, Nabi Nuh ko dulu, mamak jo apak-apak, kan pernah mancacek anjiang. Anjiang lah dikurok, cimato kalakahan, talingo lah takulai, bulu lah abih, tulang manyasak kalua. Eh, diri dia lu Nabi Nuh di balakang. Nan kato Nabi Nuh, dek karano anjiang dikurok lah kuruih masiak mairiangnyo, "Hoi! Wawau! Ang buruak, kuruih masiak ade lo nan bairiang-iriangan." Diizinkan Allah lah anjiang ko, ibu-ibu, bapak-bapak, mangecek katiko itu. "Wahai Nuh, yo. Ade nan cacek tu." "Iyo tu sia lo dek waang nan caceknyo." Ah, nan kato anjiang ko tadi, "Wahai Nuh, waden pengen seperti anda. Ambo ko, wahai Nuh, pengen seperti angkau. Mulia, disayangi urang. Rancak, pengen ambo seperti anda, wahai Nabi Nuh. Tapi baa magana tu nan alah yang maambiak ambo model ko. Manangan tu nan alah maambiak ambo model ko, maluluang Nabi Nuh ko. Ah, sahinggonyo lakek lah galanyo sapanjang zaman. Nuh artinyo maluluang sampai ka langik ijau tangisannyo. Ah, tu sudah mancacek ciptaan Allah, mamak jo apak-apak. Iba, anjiang walaupun nyo najis mughalazah, bukan berarti nyo untuk dibenci, bukan berarti nyo ka dizalimi, dipungkang, digaduhi, ibu apak, dicampang ka lubuak, dikabeng, dibaliahnyo ka batu, ndak buliah, maniayo awak namonyo. Yo, Bu? Yo, Mak? Nabi Ibrahim sajo, mamak jo apak-apak, lah pakai anjiang. Ko paralu lo awak ko, kadang-kadang urang ado nan banci bana ka anjiang ko. Oh, ini nan mangutuak nan rancak-rancak. Alun nan ka dikutuak macam dia, Mak. Ndak awak nan mambuek tu, Mak. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Ah, Nabi Ibrahim, ibu-ibu, apak-apak, pangkatnyo tinggi. Bara pangkeknyo tinggi Nabi Ibrahim ko, ibu apak? Khalilullah. Di bawah Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim ko lah kelasnyo Nabi dan Rasul, ibu-ibu, apak-apak. Sahinggonyo Nabi Ibrahim ko di langik nan katujuah Allah latakan manyalang kiamaik tibo. Tasanda di batang kayu, Mak, yang banamo Sajaratul Muntaha. Tasanda mano. Manunggu kiamaik lo, mamak jo apak-apak. Anjiang 4000 ikua banyak. Manga jo apak-apak. Apak-apak 10 sadarang tu tai. Anjiang ni 10. 10. Kalau kini 10 tu lah 2 liter makan sahari tu lah. Ah, Nabi Ibrahim, mamak jo apak-apak, cubo bayangan 4000 ekor anjiangnyo. Dan satiok anjiang tu, mamak jo apak-apak, diagiah kala dek Nabi Ibrahim, kala dari ameh. Bayangkan tu. Sabalum pangajian ambo sampaikan, ceramah agamo ambo mulai, labiah dahulu ibu-ibu, bapak-bapak, dari lubuak ati nan paliang dalam, ambo mohon maaf kabake kito basamo. Seandainyo nanti dalam pangajian, tasingguang dek ka naiak, talantuang dek ka turun, yang indak manampekkan suatu, kalau tampeknyo, dari lubuak ati nan paliang dalam, ambo mohon maaf kabake kito basamo. Bari ibu yang papa lagi maaf barang. Lai, alhamdulillah, kalau maaf lah diagiah, insyaallah, sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, barapa ilmu yang Allah pitaruahkan ka dalam dado ambo, mangko sabanyak tu lah kaji nan ka kito danga. Pado malam kini, ibu bapak-bapak, pangajian yang akan ambo sampaikan adalah tentang iman. Iman adalah intan mutiara, ameh yang sangaik maha, yang Allah berikan kabake manusia. Dan iman itu termasuk nikmat Allah nan paliang gadang. Di ateh dunia ko, ibu bapak-bapak, nikmat Allah banyak, tapi nan paliang gadang nikmat Allah itu adalah nilai keimanan. Dan tidak semua manusia yang mendapatkan keimanan. Jangankan seluruh manusia, umat Islam sajo kadang-kadang ndak dapek iman ko doh, mamak jo apak-apak. Yo ndak? Yo, Bu? Lai sagalo urang Islam nan baiman? Indak, mamak jo apak-apak. Hanyo iman ko lah yang paliang, yang mendorong manusia untuk beribadah. Sahinggonyo kalau untuak bapuaso, mamak jo apak-apak, iman lo nan dipanggia. Yo ndak? Anak kato Allah, "Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Yang bahaso awaknyo, hai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana yang telah diwajibkan kepada orang-orang sebelum kamu. Mudah-mudahan kamu menjadi orang yang bertakwa. Jadi, nan dipanggia untuak bapuaso tu bukan urang Islam, mamak jo apak-apak. Tapi sia? Urang nan baiman. Oi, urang-urang nan baiman, kato Tuhan Allah, barantilah makan wakatu siang, barantilah minum wakatu siang, barantilah marokok di wakatu siang. Kalau marasa baiman, mamak jo apak-apak, baranti awak makan, baranti awak minum, baranti awak marokok. Tapi kalau tidak merasa beriman, lanjut ibu bapak-bapak. Makonyo kadang-kadang di bulan puaso tu, ado urang nan indak bapuaso. Jangan heran ibu bapak, jan beranglah awak. Barangkali mamak jo apak-apak imannyo ndak ado, mangkonyo ndak bapuasonyo. Iyo, Bu? Lah putiah bana kapalonyo, lah baranak pinak, mamak alun takawo bapuaso lai. Ndak talok di ambo bapuaso doh. Baa mangko ndak talok? Iman tu bana nan tipis, ibu bapak-bapak. Tapi kalau sudah iman yang berbicara, ndak ado aturan agamo Islam ko nan barik doh, mamak jo apak-apak. Ndak ado bukik nan tinggi, ndak ado lurah nan dalam doh. Kalau iman sudah berbicara, barek pikuanyo, ringan jinjiangnyo, jauah dijalang, ampia dituruik, ikolah iman yang berbicara. Iyo, Bu? Baa iman nan paliang rancak, Pak, Bu? Kok masalah iman, iyo lah tahu jo awak, nah. Rukun iman bara, Mak? Bu, bara rukun iman? Anam. Syarat iman? Bu, Mai. Syarat iman apa? Rukun iman apa dek awak? Syarat iman? Apo caronyo awak mangakui urang baiman? Rukun iman lai apa? Sajak duduak di bangku SD lah kito apa, nah? Baramulo rukun iman itu, yaitu anam lah parakaro. Mano-manonyo nan anam, nan partamo, amantu billahi, aratinyo picayo aku akan Allah. Baanyo kito picayo akan Allah, yaitu diikrarkan dengan lidah, ditasadiakan dalam hati, bahwa sasungguahnyo Allahu Ta'ala tiado bapamulaian, tiado bakasudahan, yang hiduik iyo Allah, yang tahu iyo Allah, yang kuaso iyo Allah, yang berkehendak iyo Allah, yang mandanga iyo Allah, yang maliek iyo Allah, yang bakato iyo Allah, yang menghiduikkan iyo Allah, yang mematikan iyo Allah, yang manjadikan sakalian alam iyo Allah. Itu rukun iman nan partamo. Iyo, Bu? Nan kaduo, wal malaikati, aratinyo picayo aku akan malaikat Allah. Baanyo kito picayo akan malaikat Allah, yaitu diikrarkan dengan lidah, ditasadiakan dalam hati, bahwa sasungguahnyo Allahu Ta'ala manjadikan babarapo malaikat daripado cahayo yang aluih, bansonyo tinggi, baramulo perbuatannyo berbagai-bagai, satangahnyo berdiri dengan titah Allah, satangahnyo rukuak dengan titah Allah, satangahnyo sujud dengan titah Allah, satangahnyo duduak dengan titah Allah, satangahnyo tasbih dengan titah Allah, satangahnyo tahmid dengan titah Allah, satangahnyo takbir dengan titah Allah, satangahnyo tahlil dengan titah Allah, satangahnyo manyurekkan doso jo pahalo dengan titah Allah. Baramulo nan labiah tinggi martabatnyo atau kumandannyo di antaro malaikat nan banyak, yaitu barampek urang. Mano nan barampek? Nan partamo Jibrail, karajonyo manurunkan kitab 104 kapado nabi nan salapan urang. Nan kaduo Mikail, karajonyo manurunkan ujan jo paneh, mangantang razaki sagalo mukhaluak, mamegang timbangan di ari kiamaik. Nan katigo Israfil, karajonyo maniuik sarunai sangkokalo. Nan kaampek Izrail, karajonyo mancabuik nyawo sagalo mukhaluak, kamudian nyawo dek inyo. Ah, ko nan dikatokan rukun iman, Mak, basudahan ciek-ciek. Bahwa salamo ko hanyo rukun Islam, rukun iman anam. Picayo ka Allah, picayo malaikat Allah, picayo ka kitab Allah, picayo ka Rasul Allah, picayo kapado ari yang kamudian, nan kaanam picayo akan kadar baiak dan kadar buruak, datangnyo daripado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi pecahannyo, Mak-mak jo Apak-apak, panyurahannyo jarang dikaji urang kini, Mak-mak jo Apak-apak. Iyo ndak? Iyo dapek dak, Mak-mak? Ah, basagaek ko. Lah putiah uban di kapalo, lah dapek panyurahan ni lah, yo. Ditanyo dek kawan ni, bara rukun iman? Anam. Cubo baco. Ayo nan dulu tadi, yo, nyo. Picayo ka Allah, picayo ka malaikat Allah, picayo ka kitab Allah, picayo kapado Rasul Allah, picayo kapado ari yang kamudian, picayo akan kadar baiak dan kadar buruak. Kalau saharusnyo, Mak-mak jo Apak-apak, ndak sampurono rukun iman awak tadi, ayo kito pacah panyurahan nan sabanta ko, Mak. Wo nah. Yo. Nan katigo, wa kutubihi, aratinyo picayo aku akan kitab Allah. Baanyo kito picayo akan kitab Allah, yaitu diikrarkan dengan lidah, ditasadiakan dalam hati, bahwa sasungguahnyo Allah Ta'ala manurunkan kitab 104 kapado Nabi dan Rasul, akan pamezokan halal jo haram, sah jo batal, sunaik jo paradu, rukun jo saraik. Barang siapo yang sah hatinyo akan kitab Allah, yaitu Kafi. Ha, tigo, ha. Ha, jadi kalau dibacokan, namonyo malam lagi dia ko. Ha, iyo, Buk. Ha, tu makonyo nan saisuak, Mak. Urang-urang lamo, rukun saraik ko badendangan balaguan patang Kamih malam Jumaik. Kok ndak, sudah subuah ibu bapak manyalang ari ka tarang, urang tuo-tuo saisuak nyo laguan rukun saraik. Nan kini ndak ado dilaguan urang lai. Jangankan ka dilaguan, mamak jo apak, dihapal sajo indak di urang kini lai doh. Sainggonyo iman hanyo sakadar iman sajo, ibu-ibu, apak-apak. Iyo. Nah, babaliak awak ka pokok pangajian, yaitunyo iman ko baa nan paliang mantap. Iman ko baa nan paliang afdol, mamak jo apak-apak. Bu. Oh, Bu. Atau lah makuak-kuak jo, Mak. Sanjo baru lah makuak. Baa ka mangaji lagi pukul 2 alih ko mah. Saparampek jam ambo mangaji, alun lai lah. 15 minik labiah dan kurangnyo mah, alah makuak awak, ya. Jadi, iman nan paliang rancak tu, ibu-ibu, apak-apak, ambo caliak dalam kitab, nan kato Nabi Muhammad, "Afdalu iman an ta'lama annallaha ma'aka haitsuma kunta." Inilah yang dikatakan iman yang paling bagus, iman yang paling afdal adalah ketahuilah di engkau, an ta'lama, ketahuilah bahwa sesungguhnya Allah bersama engkau di mana pun saja engkau berada. Merasakan Allah tu ado taruih, yang mancaliak awak pagi, patang, siang jo malam. Satiok datiak ko, awak marasokan Allah tu ado, mamak jo apak-apak, yang mancaliak gerak-gerik tubuah awak, perkataan awak, perbuatan awak, dicaliak dek Allah, mamak jo apak-apak. Kalau lah taraso dek awak mardeko Allah dakeknyo jo awak, akolah iman nan paliang afdol, mamak jo apak-apak. Alah taraso Allah bantuak itu jo awak, Bu? Bu, kadang-kadang awak takuik ka tu nan lah tu di muko urang banyak. Di muko urang ramai, takuik awak ka Allah. Tapi, kalau lah berlangang-langang di parak di rimbo, mak, di tapian aia sorang, nan Allah lah lupo di awak. Sahinggonyo doso lah takarajoan, mak, kalau basamo sangaik takuik iyo ka Allah. Iyo, Bu? Sumbayang bagai kadang-kadang sungguah-sungguah awak mangarajoan di muko urang banyak. Rukuak lamo-lamo, sujuik lamo-lamo, ayat panjang-panjang. Ah, tu, urang banyak-banyak yang manyaksikan. Katiko awak sandirian, mak, solat dalam kamar, solat di tapian aia, ibu apak, di rimbo pai baburu, awak kadang-kadang satolo solat. Nan ma nan tantu jo kaji, mamak jo apak-apak, ari Minggu nyo pai baburu, nyo bawo anjiang baburu, mak. Beko wakatu luhua masuak inyo solat, nyo bersihkan pakaiannyo, nyo bersihkan ibu apak sagalo macam nan nyo bawo, nyo hadapkan dirinyo kapado Allah. Baburu ibu apak buliah, namonyo tu membasmi hama namonyo ibu-ibu apak-apak. Iyo nah? Cuma kadang-kadang apak-apak kan ado lo nan candu baburu, ya. Dek ulah baburu, sumbayang tingga, aku bagi tu nah lah. Iyo nah? Mulai kadang-kadang tu luhua, baa ka sumbayang awak lah dibuansang, asa lah tingga, magrib lah anyuik mah, ako yo bangih Allah ka awak. Di baa nyo? Baburu silakan baburu, tapi wakatu masuak solat, awak solat. Bersihkan diri awak, bersihkan pakaian awak, ndak ado larangan baburu di dalam Islam, ibu-ibu, apak-apak. Yo nah? Bagi apak-apak siko ko. Banyak nan suko baburu. Ndak siko juo doh, Pak. Di Sumatera Barat ko lah, 90% apak-apak tu banyak hobi baburu. Yo nah? Kalau lah Minggu ari tu mah, lah. Bahkan ndak ari Minggu juo lai. Dalam saminggu mah, Jumaik ciek juo nan pereng. Bayanglah bara kacandunyo apak-apak ko baburu, ndak baa doh. Ndak larangan baburu doh. Ah, tapi baa, tolong kito solat wakatu solat masuak. Luhua masuak, dikabean anjiang ka batang kayu, mamak jo apak-apak, dibukak pakaian baburu awak, awak, jo kain saruang awak solat lai. A kok dapek ragu-ragu namonyo, karano awak jo anjiang tu payah pamaliharaannyo, Pak. Kalau kanai lah pakaian awak, atau tubuah ko kanai ludahnyo, atau dijileknyo, atau bulunyo sadang basah, kanai pakaian awak dinyo, itu wajib awak basuah tujuah kali. Salah satu nan tujuah kali tu jo tanah. Kalau ndak jo tanah awak bersihkan doh, indak akan pernah habis najis anjing ko dek bapak-bapak. Ah, makonyo kok muncul keraguan awak bagi apak-apak yang pancandu ko, ha? Ah, bawa tanah dari rumah awak. Ambiak tanah tabiang tu, Mak, dicukia ka dalam sakian milimeter ka dalamnyo. Ah, tu diambiak tanah barasiah tu. Digiliang aluih-aluih samo ditapuang, ah, diangkuik ka rimbo pai baburu. Beko awak sumbayang, beko mamak jo apak-apak ragu awak rasonyo. Mandi awak ka batang aia, ah, anam kali jo aia, sudah tu kito mandian jo aia tanah tu badan awak. Ah, tarangkek najis anjing tu mah. Solatlah awak, ndak baa lah mamak jo apak-apak. A ko lah ibu apak-apak teknis caronyo kalau kito hobi baburu. Indak, indak. Ah, nan ka tanah. Mayang isuak lah. Ai lamo lai ko, hati-hati awak. Nan bedonyo baa, Pak, kok model tu awak kadang-kadang kok mati kito di paburuan. Ado urang mamak jo apak-apak informasi dapek dek ambo, antah bara lamo yang, antah bara taun yang silam tu, ah. Nah, digisa dek ciliang, wak. Kiro baa dapek mangok, mati. Ah, baka lai. A kok takah tu lo tajadi di awak ibu apak-apak, apak-apak ambo, tantu taniayo awak liyo. Yo ndak? Di dunia, antah baa lah nasib awak di akhirat biso ditutua dek malaikat. Ha, ibanyo, pamaliharaan anjiang ko memang yo sulik. Sulik bana. Umpamonyo, kalau ndak ado kito dalam hadis ambo baco, siapa orang yang memelihara anjing, indak ado tujuannyo untuak manjago rumah, indak untuak manjago harato, dan indak pulo untuak pai baburu doh. Hanya sekedar pamenan. Ado lo apak-apak ko kan pamenan nan paralu. Ha, dikabek lo nyo kan duit rumah, eh. Ha, sanu tu banyak le banjiang nampak di dalam. Ayah tu anu, sakadar pamenan namo tu. Indak ado panjago taranak, indak ado panjago harato dek apak-apak. Ah, atau indak ado lo pernah pai baburu doh. Sakadar pamenannyo. Mangko mode ko, seandainyo mode ko, apak-apak ambo, uda-uda ambo mamaliharo anjing, mangko kuranglah amal ibadat awak satu hari duo kali sagadang Gunuang Marapi. Ha, baiak, Pak. Ah, tu awak banjiang, awak banjiang lo. Kau nak baik dulu, eh? Ah, tapi nak bacaia ilmu dulu. Ah, bailmu dulu, banjiang lah bagai dah. Yo, Pak? Cubo bayang tu, ah, duo kali sagadang Gunuang Marapi amal ibadat awak dikurangi oleh Allah. Memelihara anjing kalau indak ado untuak manjaga rumah, indak manjaga harta, dan indak ado untuak pai baburu rumah. Kurang amal ibadat awak sahari duo kali sagadang Gunuang Marapi. Ha, tu sahari mah. Kok sabulan baa kagak? Iyo, kok ado lo amalan ko indak baa? Ah, tantu ibu apak ndak akan pernah kito masuak ka sarugo doh. Hati-hati ibu apak-apak, larangan untuak malarang anjiang ndak ado. Anjiang tu makhluk Allah. Walaupun nyo najis mughalazah, mamak jo apak-apak, nyo bukan untuak dibenci. Buat malu lo tahu ko. Mantang-mantang nyo najis mughalazah tu dipungkangi tu hari. Alah malinteh di muah awak, buih nyo batu. Ah, kok ndak lalu lah kan dapui disingguang jo aia angek. Ah, tu namonyo ibu apak menzalimi, mensakiti ciptaan Allah. Nyo makhluk Allah tu. Samo jo awak tu nyo mamak jo apak-apak. Tajadi, perlu kito ketahui, jan awak kadang-kadang banci nan mangajo ka anjiang. Ambo ndak banci ka anjiang, Pak. Ambo sayang ka anjiang ini. Cuman kok ambo awai dulu ilmu ni, ambo maso-maso kecil ambo dulu mah banjiang duo ikua. Patuah. Cili-cili namo. Ha. Pakai namo lo, paling cili-cili, tabang ambo ka ambo namo. Kama jo masuruah nyo pai lo. Lah ampiang-ampiang dapek nyo anjiang mu'allam namonyo. Ado dalam Islam ko mah anjiang mu'allam namonyo, anjiang yang halal buruannyo. Ditangkoknyo kok areh mah halal dimakan dek awak. Cuman syaratnyo anjiang tu mu'allam. Baa anjiang mu'allam ko, disuruahnyo manuka dagiang ka Padang Panjang, mamak jo apak-apak. Ah, ndak diusainyo dagiang ko lo. Pandainyo manuka dagiang ka Pasar Padang Panjang. Ha, digigiknyo dagiang ko mamak jo apak-apak, diantanyo ka awak. Awak bersihkanlah bekas gigik anjiang tu, ibu-ibu, apak-apak. Halal buruan anjiang muallam ko, ibu-ibu, apak-apak. Ha, iko kecek banci doh ka anjiang. Contoh Nabi Nuh awak. Nabi Nuh ko dulu mamak jo apak-apak kan pernah mancacek anjiang. Anjiang lah dikurok, cimato kalakahan, talingo lah takulai, bulu lah abih, tulang manyasak kalua. Eh, diliek lu Nabi Nuh di balakang. Nan kato Nabi Nuh, dek karano anjiang dikurok lah kuruih masiak mairiangnyo, "Hoi! Wawau! Ang buruak, kuruih masiak ade lo nan bairiang-iriangan." Diizinkan Allah lah anjiang ko, ibu-ibu, apak-apak, mangecek katiko itu. "Wahai Nuh, yo. Aden nan cacek tu." "Iyo tu sia lo dek waang nan caceknyo?" Ha, nan kato anjiang ko tadi, "Wahai Nuh, waden pengen seperti anda. Ambo ko, wahai Nuh, pengen seperti angkau. Mulia, disayangi urang. Rancak, pengen ambo seperti anda, wahai Nabi Nuh. Tapi baa magana tu nan alah yang maambiak ambo model ko. Manangan tu nan alah maambiak ambo model ko," maluluang Nabi Nuh ko. Ah, sahinggonyo lakek lah galanyo sapanjang zaman, Nuh artinyo maluluang sampai ka langik ijau tangisannyo. Ah, tu sudah mancacek ciptaan Allah, mamak jo apak-apak. Iba, anjiang walaupun nyo najis mughalazah, bukan berarti nyo untuk dibenci, bukan berarti nyo ka dizalimi, dipungkang, digaduhi, ibu apak, dicampang ka lubuak, dikabeng, dibaliahnyo ka batu, ndak buliah, maniayo awak namonyo. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Nabi Ibrahim sajo, mamak jo apak-apak, lah pakai anjiang. Ko paralu lo awak ko, kadang-kadang urang ado nan banci bana ka anjiang ko. Oh, ini nan mangutuak nan rancak-rancak. Alun nan ka dikutuak macam dia, Mak. Ndak awak nan mambuek tu, Mak. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Ah, Nabi Ibrahim, ibu-ibu, apak-apak, pangkatnyo tinggi. Bara pangkeknyo tinggi Nabi Ibrahim ko, ibu apak? Khalilullah. Di bawah Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim ko lah kelasnyo Nabi dan Rasul, ibu-ibu, apak-apak. Sahinggonyo Nabi Ibrahim ko di langik nan katujuah Allah latakan manjalang kiamaik tibo. Tasanda di batang kayu, Mak, yang banamo Sajaratul Muntaha. Tasanda mano. Manunggu kiamaik doh, mamak jo apak-apak. Ah, inyo mamiliki anjiang 4000 ikua banyak. Manga jo apak-apak. Apak-apak 10 urang tu tai. Anjiang ni 10. 10. Kok kini 10 tu lah 2 liter makan sahari tu lah. Ah, Nabi Ibrahim, mamak jo apak-apak, cubo bayangkan 4000 ekor anjiangnyo. Dan satiok anjiang tu, mamak jo apak-apak, diagiah kala dek Nabi Ibrahim, kala dari ameh. Bayangkan tu, kala lihianyo dari ameh, mamak jo apak-apak. Bara lo ka kayo Nabi Ibrahim ko. Karano gunonyo anjiang ko dek Nabi Ibrahim adalah untuak manjago haratonyo. Haratonyo, taranaknyo, mamak jo apak-apak, ratusan ribu banyaknyo yang dijaga oleh anjiang nan 4000 ikua ko. Kadang-kadang, mamak jo apak-apak, ko ado nan ka mangaduah taranak tu dipacu dek anjiang ko, ibu-ibu, apak-apak. Samo lo kininyo kalau maleo anjiang awak tu jago rumah lah. Yolah malam tu, lalu urangnyo murika aja, eh. Putiah tapak lai. Ah, tu lai ibu bapak-bapak. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Alah tu. Biasonyo bara minik bacaramah bulan puaso ko, Pak? Hah? Sampai sudah. Iyo, takawo. Kalau laki sudah, iyo takawo. Sudah jan boleh, Pak? Iyo, talo. Lai talo ado mamai. Ado ambo lah takawo lah, Mak. Laki jam 2, lai mota mangan, aku jahik ambo di ateh meja ko. Ai, apa? Awak ni kan bunuah dek mamak ko, Mak. Ah, standar jo lah. Bara buya-buya sabalun ambo kamari, Mak. Ah, kalah sakitar bara ari Ramadan ko balalu ko. Ah, bara minik dek buya-buya sabalun ambo, sabanyak tu lo ambo ikuti. Ambo tanyo, Mak, sia nan paliang lamo jamnyo bacaramah? Sabalun ambo, ado nan 2 jam? Ndak, sajam? Ado nan sajam? Lai? Ah, barati sajam lah ceramah. Tapi kok ndak ado nan sajam, satangah jam, sarato sadoalahnyo, bararti satangah jam lo ko ceramah. Nyo awak mah ikuik nan lamo lo nyo mah. Ndak buliah lo dah, den santiang mah di lamo sanek namuah gitu dah. Ha, bagi urang kawan dah. Bulan Ramadan ko mamak jo apak-apak ceramah ndak buliah lamo-lamo. Baa kok ndak buliah lamo-lamo? Sabagian apak-apak jo mamak tadi babuko, kolak alun batutuah lai. Ha. Kuah jo bacibonyo, beko pulang sumbayang tarawih den tutuah. Ha, kironyo buya ditintiang mangaji lamo-lamo. Ai, mupek kamu, kalera biar siji tu, bah. Yo, Bu? Kito bagaliak ka pokok kaji. Jadi, ndak ado paliaralah anjiang, tapi dengan ilmunyo. Pailah apak-apak baguru, tapi carilah ilmunyo labiah dahulu. Ado di Kapuas tu, Pak, mungkin tahu sabagian apak-apak nan paguru mah. Oh, Angku Labai Sati namonyo, ulama di Nagari Payo. Ulama yang sangaik disagani, katonyo badanga, parangainyo baikuik. Ha, tapi amak-amak jo apak-apak, inyo ndak pernah absen pai baguru lah. Saurang ulama tu ah, Labai Sati mak kato badanga, parangainyo baikuik, putuih kaji tuo dia. Ha, cuman teknisnyo inyo mambali anjiang, amak-amak jo apak-apak, anjiangnyo inyo ndak pernah bapawen di sakaliling rumahnyo tu. Anjiangnyo dalam parak dipawennyo. Dibueknyo pondok khusus amak-amak jo apak-apak, sagalo paragaik paburuan di sinan sadonyo. Baju, pisau, rantai, celana, kupiah. Jauah dari rumahnyo amak-amak jo apak-apak, nyo buek pondok kecil ciek untuak anjiang paburu ko tadi. Ndak buliah dinyo anaknyo, bininyo pai ka sinan untuak maagiah makan. Ndak buliah dinyo anaknyo, ndak buliah dinyo bininyo. Inyo nyo pai maanta makan ka situ. Ah, mungkin nyo dia tahu jo kaji, takuik beko anaknyo, ko kanai-kanai aia ludahnyo beko, kanai-kanai anunyo beko. Ah, kuatirnyo, sahinggo nyo buek pondok anjiang ko dalam parak, mak. Inyo nan tahu jo anjiang tu nyo biru apak-apak. Aku urang nan baanjiang pakai ilmu namonyo. Indak urang manjio anjiang lah. Ha, kadang di pintu ka masuak rumah, urang poin anjiang. Ha, bayo mama yo apak-apak. Kalau iyo jo kito ka baanjiang apak-apak, bara jauahnyo anjiang tu dari teras rumah awak, oh, kito kabean atau kandangnyo, yaitunyo 40 eto awak masiang-masiang. Ha, tu ngok, ka situ awak. Au ko lah di teras rumah awak, ko teras umpamonyo awak. Ha, etong dari siko ko, ha, 40 eto kengkinnyo, ha. Ha, tu jaraknyo mama jo apak-apak dari rumah awak. Kalau kurang dari itu, kito pawian wau-wau tu di rumah awak, apabilo datang malaikat rahmat ka rumah kito, Pak, Bu. Malaikat rahmat tu nyo maantaan rahmat ka rumah awak tu. Tapi kalau ado tigo parakaro di ateh rumah tu, malaikat ko babaliak-baliak. Ma nyo nan tigo parakaro nan mambuek malaikat rahmat ko babaliak, nyo ndak jadi nyo antaan rahmat ka rumah awak tu? Yang paratamo, di ateh rumah tu, amak-amak jo apak-apak, suratin. Apo yang dikatokan suratin? Patuang. Patuang-patuang, ah, tu ado di rumah awak tu, ah. Malaikat rahmat ka maantaan rahmat ka rumah awak. Nampak dek nyo, babaliak nyo baliak. Ndak jadi rahmat diantaan ka rumah awak tu. Nan kaduo, yaitunyo wau-wau tadi. Nah, nyo ka maantaan rahmat gadang ka rumah awak, wah. Malaikat rahmat lah namo, eh. Maantaan rahmat, wah. Kiro nampak dek nyo wau-wau takabek di pintu ka masuak. Nah, di, eh. Bului papak lamaik, eh. Antah meh santinju, eh, antah di rumah awak. Tapi dek anjiang bakabek di muko pintu ka masuak, mak, babaliak malaikat rahmat ko. Nan katigo, ibu bapak, junubin. Apo yang dikatokan junubin? Di ateh rumah tu, seorang suami isteri, inyo sudah berhubungan ibu bapak, alun mandi lai. Ha, tu ah, urang junub namonyo. Sudah bahubungan jam 2 malam, atau jam 11, mak, amuah lalok bagaluang laki subuah masuak. Ndak mandi awak tu. Ha, dalam kito alun mandi wajib tu, ibu bapak-bapak, malaikat rahmat ka maantaan rahmat ka rumah. Ruponyo alun mandi nampak lai. Alun mandi bajaro. Baliak, baliak. Iyo, Bu. Iyo, Mak. Ambo bakaji batunyo, Pak. Nolong doa nyo. Iyo, Anton. Ko indak, ado namo lalok bagaluang dari sanjo tu. Alah, lalok bagaluang. Ko mati baa ka agak, Pak. Mati awak. Sudah hubungan tu mati awak, Mak. Iyo lah ko tahu tetangga ko awak sudah berhubungan malam ko, indak lah. Awak ka dibungkuih ko, ka dimandikan wajib, fardu kifayah ko. A mandi wajib ni ko, alun lah mama jo papa. A mangkonyo lah sudah berhubungan awak, wak segera cepat mandi mama jo papa. A namonyo mandi junub namonyo. Iyo, di Bakawia, di Padang Panjang ko, Padang Panjang ko dingin. Buya iye. Murah eh, tu nyo mama jo papa. Taruih, Ibu. Mai. Nyo mesti bisiak lo, bisuak je lah ganjuan. Barencana lo nyo, iyo dah, iyo dah. Kito baliak ka pokok kaji. Yaitunyo iman yang paling bagus adalah marasakan keberadaan Allah tu selalu malihat awak. Sabab nan Allah tu ndak jauah dari awak doh, mama jo papa. Allah tu ndak bamanduang di puncak Gunuang Marapi. Allah tu ndak di langik nan katujuah bajuntainyo doh. Dima Allah tu? "Wa nahnu aqrabu min hablil warid," nan kato Allah. Dan Kami labiah dakek kabake manusia daripado urek lihianyo ko. Labiah dakek Allah kabake manusia, Mak, daripado urek lihia ko. Urek lihia ko lah paliang dakek jo awak, Mak. Lah di dalam dagiang ko urek awak talataknyo, ah. Nan Allah labiah dakek daripado awak nan takah itu, ibu-ibu, bapak-bapak. Ah, mangkonyo kito rasokan Allah tu, ah. Memang Allah mancaliak gerak-gerik awak. Bukan per jam, bukan per minit, tapi per detik, mama jo papa. Allah tu selalu melihat awak. Baa mangko dilieknyo di Allah? Allah tu di dalam diri awak lataknyo. Kato pantun urang tasawuf atau urang kaji tarikaik, urang malalo gilo babiduak, urang sumani gilo basampan. Lah gilo sagalo mukaluak, Tuhan di diri nan batanyoan. Allah dalam dirinyo, mama jo papa, lah lenonyo mancari Allah, padohal Allah dalam dirinyo lataknyo. Apo marasonyo, mama jo papa? Marasakan Allah tu dalam diri awak. Ayo, ibu-ibu, bapak-bapak, kito mangaji, mangaji tasawuf namonyo. Dikubak kulik nampak isi, mama jo papa, dimasuakan saruang ka dalam pisau. Kalau pisau masuak saruang lah hal yang biaso. Tapi kalau saruang masuak pisau, iko jalan arah untuak mancari Allah, mama. Mancari Allah jo Allah, mancari Allah karano Allah, makonyo Allah akan kito temui dalam kahidupan awak, mama jo papa. Ndak jauah Allah tu di awak doh, kito marasokan Allah tu salalu jo awak. Ibu, tasotakan tu Allah di awak. Oma. Oh, mai. Lai takatuak marasokan jo Allah. Ibarat ati awak maingek Allah dalam sumbayang. Lai pul. Allahu Akbar. Sampai salam, mak, ndak baranjak maripat jo Allah. Liek doh. Liek doh. Lai, tapi banyak nan indak, yo ndak? Paliang-paliang sabanta nyo, mak. Allahu Akbar. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan muslima wa ma ana. Ah, taruih ka ujuang, mak. Kironyo takana doh pisang, takana kabau, takana jawi jo itiak, minantu alah pulang atau alun. Daerah rumah den tadi mah kini ko ye. Dalam sumbayang takana bini, dalam sumbayang mambayang cucu, mama jo papa. Alun pul kito maingek Allah lai. Ako dapek baa, mama jo papa? Iyo dawamun bizikrillah, berkekalan mengingat Allah. Manyambah Allah tu bukan limo kali sahari samalam. Bara lamonyo awak manyambah Allah, yaitunyo 24 jam lamonyo, mama jo papa. Omai. Bara lamonyo manyambah Allah? 24 jam. Kalau limo wakatu, mak, ditentukan dek Al-Quran dan fikih dan hadis Nabi, yaitunyo solat yang diwaktukan dan yang ditentukan limo kali sahari samalam. Kalau nan sabananyo manyambah Allah tu, berkekalan kito manyambah Allah, mak, mak, mak. Sadang di sawah, sadang di pasa, sadang di ma sajo, makrifat awak ndak putuih kapado Allah doh. Ah, tu kelasnyo ibu apak tantu ndak kelas-kelas kito doh. Cuman mudah-mudahan, ibarat bajalan mah, "Inni zahibun ilallah," aku orang yang pergi menemui Allah. Ah, mudah-mudahan lamo jo lambek, tibo awak di makam yang seperti itu, ah, namonyo makam muntahi namonyo. Ah, yang dikatokan makam muntahi, orang yang sudah sampai kepada Allah, mama jo apak-apak. Tingkatan makam awak tu tigo. Yang partamo makam mubtadi namonyo. Nan kaduo makam muktasab namonyo. Nan katigo baru makam muntahi. Yang pertama makam mubtadi, artinya orang-orang yang mula-mula beramal. Baaja-aja baibadaik baru. Sumbayang di ansu-ansu ciek tu. Luhua, asa ndak sato lai. Beko magrib, di ansu lo, isa ndak lo sato lai. Ansu-ansu. Atau umpamo sakali lai, sakali indak. Ah, namonyo, atau mama jo apak-apak sumbayang ko hanyo sekedar malaksanakan sajonyo. Nan maripaiknyo, nan rukun syaratnyo, sagalo macam ndak nyo kamai, ndak nyo parajai lo. Ako namonyo makam mubtadi namonyo. Ah, baru naik kelas yang nomor duo, mama, makam muktasab namonyo, yaitunyo urang yang beribadah untuak bausaho tibo di Allah. Ah, ko iyolah mulai di kami ko, Mak. Rukun syarat dipelajari, sagalo yang membatalkan dipelajari, sagalo yang akan mensahkan dipelajari. Syariatnyo, hakikatnyo, tarikatnyo, nyo ansu-ansu ibu apak mangamai-ngamai ko, ako makamnyo lah makam muktasab namonyo. Ah, lalu yang terakhir, makam muntahi namonyo, orang yang sudah sampai kepada Allah, dawamun bizikrillah, inyo berkekalan mengingat Allah, malahan malupoan Allah inyo nan payah, mama. Kamari awak nah. Kalau awak kan maingat Allah, awak nan payah. Iyo, Bu. Dari pipi ciang cuma tuang ni, buang. Indak jo katunala maripaik awak. Zikir urang, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Lah dipiciang cuma tuang, "La ilaha illallah." Tapi nan dunia jo nan tabayang, indak Allah nan tabayang doh, mama jo papa. Bara kaparahnyo awak. Iyo, Bu. Malalah-lalah ingatan awak dalam berzikir kapado Allah, nah. Ah, kalau urang muntahi, inyo ndak lupo maingat Allah. Malahan malupoan Allah nan paliang susah ni, mah. Iyo, Bu. Lai ka bisa tibo sinan tu? Pak, lai ka mungkin awak bisa tibo di kelas tu, tu? Allahu a'lam, yo. Samo di Padang Magek, Pak, caritonyo. Saurang ulama yang payah malupoan Allah. Sainggonyo baguntiang rambuiknyo, mamak jo apak-apak, ndak talok rambuiknyo ka diguntiang. A namo buya tu? Tuanku Galagah namonyo. Jadi, Angku Galagah ko, mamak jo apak-apak, anak murid di Uwai 50. Di Uwai 50 ko bakubua di Malalo. Ha, bara umuanyo 200 tahun. Anak murid yang sangat nyo sayangi, banamo Angku Galagah di Padang Magek, padan pakuburannyo. Galanyo Angku Cukua Sabalah. Ha, bagalanyo Angku Cukua Sabalah. Alah mangko bagala Angku Cukua Sabalah, mamak jo apak-apak, katiko nyo baguntiang rambuik, dari pagi mulai mangguntiang rambuiknyo. Jadi, katiko diguntiang rambuiknyo ko, mamak jo apak-apak, ndak talok ka diguntiang, mangaluik guntiang ko di rambuiknyo. Akhianyo nan kato buya ko, "Yuang, yuang, yuang. Tunggu sabanta lu. Ambo lupoan tu nalah lu," aja. Dilupoannyo tu nalah, mamak jo apak-apak, katiko nyo lah lupo jo Allah, putuih rambuiknyo kanai guntiang. Ruponyo ndak lamo doh, mamak jo apak-apak, guntiang ko mamakan rambuik, alah takana lah tu nalah baliau. Karano Allah takana lah, lah mangaliwik lu guntiang lah. Talok rambuik kanai guntiang lah. Barakali tu mamak jo apak-apak, laki patang doh dari pagi mangguntiang rambuik, karano nyo maingek Allah taruih, malupoan Allah ko sakian detik nyo mamak jo apak-apak, ndak talok-talok rambuiknyo kanai guntiang doh. Ah, dari pagi sampai sore, sabalah rambuiknyo nan tacukuinyo mamak jo apak-apak. Ah, tu nan banamo Angku Galagah tadi. Angku Cukua Sabalah namonyo. Yo, manolong urang pulang dari Makkah inyo jo tu, Mak. Urang pulang dari Makkah, Mak, naiak kapa, urang saisuak kan ka Makkah tu jo kapa. Jadi di tangah lauik tu, amak-amak jo apak-apak, ruponyo bocorlah paruik kapa ko, Mak. Angku Galaga ko sadang bacukia rambuik tu. Ah, dikeceknyo ka tukang pangkeh, "Yong, yong, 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 tunggu sabanta." Nyo tagak dari tampek duduaknyo, amak-amak jo apak-apak, ado jawi sadang makan rumpuik dakek tu. Diambiaknyo rumpuik, amak-amak jo apak-apak, disumbeknyo ka ikua jawi. Nan kecek urang kampuang, buya lah gilo. Alah, ikua jawi ditumbok jo rumpuik. Ruponyo, amak-amak jo apak-apak, lainnyo ikua jawi ditumbok jo rumpuik, Mak. Nan sabananyo pai manyumbek paruik kapa di tangah lauik, amak-amak jo apak-apak. Apo nan baliau Angku Galaga, urang yang sampai kapado Allah, urang arif, wali Allah yang keramat, ibu bapak-bapak, sadatiak nyo ndak lupo jo Allah doh. Bahkan malupoan Allah inyo nan payah, amak-amak jo apak-apak. Ah, ndak lamo nan taruihnyo, Mak, sudah kajadian nyo sudah manumbuak ikua jawi jo rumpuik tu, ah. Jadi, urang nan pulang dari Makkah ko, Mak, setelah nyo tibo di kampuang halaman masiang-masiang, dari Dharmasraya, Mak, dari Sijujuang, bayudun-yudun urang ka Padang Magek, Mak. Manga tu? Mamintak tarimo kasih ka Angku Galaga tadi, "Buya, deh, tarimo kasih banyak, Buya. Kalau ndak Buya yang manyumbek kapa kami nan bocor pulang di Makkah, mungkinlah karam kami di tangah lauik. Ndak ka mungkin kami pulang basuo jo kaluarga kami doh. Tarimo kasih banyak, Buya. Buya yang manolong kami, nampak di kami, yang manyumbek kapa bocor di tangah lauik." Apalah amak-amak jo apak-apak, aku urang yang sampai kapado Allah. Aku lah urang yang muntahi namonyo. Aku yang dikatokan wali Allah, amak-amak jo apak-apak. Inyo ndak pernah lupo jo Allah walaupun 1 detik. Ah, mangkonyo manyambah Allah tu 24 jam waktunyo. Limo waktu yang telah ditantukan dan diwaktukan. Kalau nan sabananyo, kito manyambah Allah 24 jam lamonyo, ibu-ibu, bapak-bapak. Maksudnya adalah, ndak lupo kito maingek Allah taruih. Manga jo awak, Mak, kito ingat Allah, ya ndak? Ka sawah, ka ladang, di kamar, tampek nan sunyi, tampek nan langang, di ma sajo awak, awak ndak lupo kapado Allah. Allah, Allah, Allah. Angok awak ka ateh ka bawah, Mak. Allah, Allah, Allah. Kalau lah model ko awak, amak-amak jo apak-apak, mangkonyo pandangan kito Allah sadonyo. Pandangan awak pandang makrifat, apo nan tacaliak Allah nan tabayang. Apo yang nampak Allah yang tabayang, Mak. Apo mangkonyo urang wali Allah, inyo ndak pernah berang, inyo ndak pernah marabo-rabo, ibu bapak. Kenapa demikian? Pandangannyo pandang makrifat, inyolah Allah nampak kasadonyo di ibu bapak-bapak. Iyo, Mak? Iyo, Mak? Iyo, Bu? Awak ka indak? Kadang-kadang kalau nan buruak tu mangutuak ka lawan diri. Iyo ndak? Urang kurang aja raso ka tampa. Bisa jadi amak-amak jo apak-apak. Buruak jo elok tu nan lah, Bu, eh. Iyo ndak? Kalau ndak picayo, amak-amak batah iman awak. Sabab rukun iman nan kaanam. Baramulo rukun iman nan kaanam, yaitu picayo aku akan kadar baiak dan kadar buruak datangnyo daripado Allahu Ta'ala. Baa nyo kito picayo akan kadar baiak dan kadar buruak datangnyo daripado Allahu Ta'ala, yaitu diikrarkan dengan lidah, ditasadiakan dalam hati, bahwa sasungguahnyo untuak baiak dan untuak buruak kasadonyo diuntuangkan Allah dan dijadikan Allah dan dikehendaki Allah dan dihukumkan Allah, sarato diredai di Allah. Untuang baiak, untuang elok, sadonyo dijadikan Allah, dikehendaki Allah, dihukumkan Allah, sarato diredai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ado kalau oleh bagian urang badoso, yo nak? Mano karajo, takalok, jago lupo maingek, tu nyo. Oh, pakaronyo ka barubah, ndak urusan awak doh, amak-amak jo apak-apak. Iyo ndak? Kok ado urang kurang aja nampak dek awak, hanyo takalok dijago lupo diingekan. Oh, ka barubah hanyo, ndak karajo kito tu, Pak. Tu nan hidayah milik Allah. Jangankan kito, Nabi Muhammad sandiri apaknyo ndak tarimo inyo ka Islam doh, amak-amak jo apak-apak. Nabi Nuh sandiri anak kanduang buah ati balanjantuang, Darah dagiangnyo mamak jo apak-apak, ndak taelo kinaan dek Nabi Nuh ka Islam dek ibu apak-apak. Ah, mangkonyo awak ko ndak buliah mamaso doh, mamasakan kahandak awak, ndak bisa doh mamak jo apak-apak. Tugas kito hanyo, kok takalok kito jagoan, kok lupo kito ingian. Kurang ditukuak lamah di lauik, senteang di bilai, tugas awak tu. Pakaro barubah ataupun tidak barubah, itu ndak karajo awak tu, karajo Allah, ndak mungkin kito kakok doh. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Nah, kenapa ni, Bu? Dipasuan kandak awak. Malah mau kandak awak dipasuan. Ndak bisa, yo ndak, Pak? Yo ndak, Pak? Contohnyo lah, pakaro sumbayang tarawih ko lah, mamak jo apak-apak. Wah, siko sumbayang awak bara? 20 ah. 23 jo witir. Yo ndak? Tu ibadah awak tu. Urang sumbayang lapan lah, mamak jo apak-apak. Wah, pasunyo mangaji sumbayang 20 ko, ah. Pasti kan ndak bisa taelo doh, ah. Awak takatuju, awak sumbayang 20, mamak jo apak-apak, dipasuan malapan tu kahalon awak tu. Yo ndak? Ah, namonyo pemaksaan itu tidak boleh. Apapun di dunia ko, mak, dipaso lah buliah. Manyo, takalok jago lupo ingian. Di balai lambek. Kalau Angku Si Burhanuddin, mamak jo apak-apak, bijaksana dan hikmahnyo, inyo mangko urang kanai lo ko, ah. Ndak pernah nyo berang kapado urang yang ahli pendosa tu. Malah nyo kawani, mak. Oh, ko bampo urang sato dulu. Dulu urang main kaleriang, ah. Main kaleriang, tapak lele, main kajai. Nah, tu ampo urang dulu tu. Ah, bakabian ayam mak di tiangan tu, baparok jo tombak atau batembak jo panah. Kebiasaan urang Minang dulu tu, mamak jo apak-apak. Ah, si Angku Si Burhanuddin, ibu apak, ndak nyo lansuang tagahan tu. Nyo ikuti ayuak urang ko, mamak jo apak-apak. Nyo pelajari dulu, nyo masuki, mamak jo apak-apak. Balambek-lambek nyo elo-elo lai. Akhianyo baa lai, urang ko taelo di nyo, ibu-ibu apak-apak. Ako namonyo mangkuik dengan hikmah dan pembelajaran yang baik, sahinggonyo urang tersentuh jadinyo, ibu-ibu apak-apak. Kalau main daruak, main paso, ibu apak, picayolah, urang tidak akan pernah maikuik awak doh, malah awak dibuang dek urang, ibu-ibu apak-apak. Iyo ndak? Iyo, Mak? Iyo, Bu? Contoh dulu, Angku Sumudi bacaliak dalam kitab sejarah, Pak. Urang Minang ko dulu, Mak, sabalum Islam ko berjaya, kalau makanannyo koncek, ula, bapalai, mingkawuang, bawuakan, alah, mancik botak-botak tu babuih tu. Bawuakan, Mak. Itu adalah makanan urang saisuak. Baa caronyo Angku Syekh Burhanuddin marubah, ibu apak, apokoh nyo lansuang tagah? Indak. Pabia inyo. Ha, dek karano urang ko lah banyak mangaji inyo di Tanjuang Medan, kan? Dulu di Tanjuang Medan, kan sinan baliau maaja tu, mamak jo apak-apak. Ha, anak murid ko lah baratuih banyaknyo. Ha, diajaknyo bagadang. Eh, anak murid, yo, yo. Paneh awak mangaji ka mangaji, yo. Ali datiak, ali datiak, yo, kaji paneh awak. Kok itu, bagadang awak sakali, ba. Jadi, wia, ha, pilo kito bagadang. Ha, minggu ko lah, atau bulan baru lah. Ha, ndak ado nan kato Angku Syekh Burhanuddin. Cuman, kalian nanti wakatu kito bagadang, makan basamo awak, angkuik samba masiang-masiang. Baulah, bawo. Konceng kuik. Ha. Tantu anak murid ko diarok makan bia. Ha, iyolah siak. Ado nan manangkok ula, ado manangkok mingkawuang, ado konceng nan digoreng, ado tarang-tarang lah. Ha, iyo hanyo iyolah. Dari ujuang ka pangka dicaliak dek Angku Sumudin, iyo nan santiang-santiang samba. Ah, tu koncek tarang lah bareh nah. Ah, tu lah nan bapalai, ande. Ah, tu mancik botak-botak nan babuih. Ah, tu sabagai nampak nan mangkuik gariang bagoriang. Ado tali bulek, yo. Ah, Angku Syekh Burhanuddin, mak, dicokoknyo gariang bagoriang. Makan gariang. Dimakannyo lo ka pareh. Talua ditutuahan. Ah, nan sagalo nan diangkuik tadi, mak, ula, koncek, bingkawuang. Ah, nan kanai doh. Pabia nyo. Ah, iyo, mak, dah dulu tagah doh. Alah, alah sudah lo. Oh, udah ngaji dia. Alah 2 bulan mangaji, mak, mak, yo, papa, lo, dah tu dia. Deh, angkuik samba masiang-masiang. Samo lo kajadiannyo mamak jo apaknyo. Kiro lai. Dek karano sakali duo kali Buya ndak pernah mamakan samba nampak di anak murid ko. Ha, weh, iyo nyo baduo. Nan ma nan mangkuik samba tu? Aden yang samba ndak pernah makan Buya dah. Aden iyo lo. Tapi si anu tu ah, sambanyo panjang cokok Buya. Ah, samba yang kuek. Kalau si anu tu nampak den kadok, luak gariang den kuek, kaparek, icokok taruih Buya. Awak ndak buliah makan nyo lo. Kok itu ah, kok ado jo Buya awak mangkuik bagadang suruah ko ah. Awak ubah samba lai. Kok angkuik lo gariang bagoyang lai. Untuang dimakan Buya. Ah, jadi mamak jo apak-apak lah sudah tu, iyo ndak lamo sudah tu lah bagadang lo dia. Anak murid ko mamak jo apak-apak, nyo pengen sambanyo dimakan dek Buya. Ah, dek karano ndak pernah dimakan dek Buya doh mamak jo apak-apak, diubah samba lai. Akhirnyo baa lai, karano lah diubah samba dimakan dek Buya. Ah, dek karano lah marato mamak jo apak-apak, samba ko ndak ado nan koncek lai, ndak ado nan mingkawang lai, ndak ado nan mancik bawah lai, Mak. Ah, di siko baru Angku Si Burhanuddin ko, Mak, mangecekan. Nan sabananyo di kalian, samba ula tu ndak katuju dek Buya doh. Ndak lamak dek Buya doh. Ah, tu mako ndak Buya makan. Ah, nan dikeceknyo alah haram tu, Mak. Cuma ndak lamak je nyo. Akhirnyo baa lai, baru disabuik halal jo haram sasudah tu. Ah, tanpa disadari, masarakaik ko ibu apak lah marubah sambanyo masiang-masiang. Ako nan maajak urang dengan hikmah dan pambalajaran namonyo. Indak sacaro main paso doh, mamak jo apak-apak. Kalau dipaso, picayolah, Islam tidak akan berjaya di Minangkabau kalau dengan pemaksaan, ibu-ibu, apak-apak. Cuma dengan hikmah dan pembelajaran yang baik, sehinggonyo urang tersentuh hatinyo, sehinggonyo masuk ka dalam Islam, ibu-ibu, apak-apak. Iyo, Mak. Alah tu, Mak. Mau caliak lah sajam, itulah luar biasa. Jadi, kalau ditambah juo ngopek Mak ka ambo, awak ka sumbayang tarawih, 20 sumbayang kali karajo, Mamak jo Apak, ambo tutuik lo ka sajam lai, jam bara awak ka sumbayang. Abih ko sumbayang lah mangkuak-kuak. Ah, lambek nan ku beko, lah ngopek lo ni, lambek nan ku imam. Dia bisuak nak mayang sakolah deh. Jadi cainyo sampai sumbayang nan terapel. Jadi sumbayang ko, Mamak jo Apak, urang suko nan terapel, nan kajang. Ha, kajang, ah, terapel. Amin, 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 amin. Ha, itulah, itulah, sai, itulah, sai. Kalau pek sumbayang tu jan kancang bana, nak. Bialah lambek, tapi salamaik. Daripado kancang, tapi baserak-serak. Rugi awak dek Mamak jo Apak, dek karano kito sumbayang 20, dari ambo manyampaikan kaji pado malam kini, kok ado kato nan taransong, muncuang nan tadorong, jo kato-kato maminta maaf. Baliak kito samo di imam ambo tu. Lai, alhamdulillah, akhir kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.